pedwar. Dyma'r cyflwyniad ar gyfer Mathemateg Tasg 1 wythnos 2 i wneud gyda Mesur. Os byddwch chi yn yr ysgol, yn dod i'r ysgol nawr, byddwch chi'n gwneud hwn yn y dosbarth, felly peidiwch wneud y getref. Ond os dydych chi ddim yn dod i'r ysgol, mae'r cyflwyniad yma i chi. Nawr, i dwymo lan ein peniau, mae rhaid i ni mynd i wneud bondiau i 100. Felly, dyma ein grid bondiau. So mae pob un yn yr un peth yn adio lan i wneud 100. Mae rhifau ar goll. A mae rhaid i chi gweithio mas pa rhifau sydd ar goll. A bydd 30 eiliad gyda chi. So er enghraifft, i ddechrau fyddai'n gwneud, mae rhywbeth fan hyn. So mae rhywbeth adio 90 yn gwneud 100. Rydw i'n gwybod bod 10 adio 90 yn gwneud 100. A wedyn byddai'n symud syth ymlaen i nesaf, 20 adio rhywbeth yn gwneud 100. A wedyn byddai'n mynd reit lawr i'r gwaelod mewn y 30 eiliad. Ydyn ni'n barod? Ewch. Hanner ffordd. Stop. Oeddech chi wedi llwyddo i mynd reit lawr i'r gwaelod. Os na, seibiwch y fideo, gwasgu pause. Seibiwch a gorffen off y symiau. Os chi wedi wneud pob un, gawn ni symud ymlaen i'r sleid nesaf. Mesur te. Nawr, rydyn ni'n mynd i fynd fod yn mesur faint mor hir yw rhywbeth. A yr uned fesur rydyn ni'n mynd i ddefnyddio heddiw yw cantimetrau a metrau. Mae milimetrau hefyd a mae kilometrau, ond dim ond y ddau yma rydyn ni'n mynd i ddefnyddio heddiw. So dyma ein llinell cyntaf. So mae 3 centimetr fan hyn a mae rhywbeth fan hyn. Nawr rydw i'n gwybod bod yr holl llinell yma yn adio i fyny i greu 10 centimetr. Gallai defnyddio'r premetr yma fel llinell rif. So mae gen i 3 yn barod. So rydw i'n mynd i adio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 centimetr. Felly, y rhif sydd ar goll yw 7. 3 adio 7 yn gwneud 10. Nawr, yr un yma, bach fwy anodd, drychwch fan hyn. Mae'r holl llinell yn creu 1 metr. Nawr, rydw i'n gwybod bod 100 centimetr yn gwneud 1 metr. Felly mae 60 centimetr draw fan hyn. Mae rhaid i fi ffeindio mas beth sydd fan hyn. So fel yn y maths pen, ein bondiau i 100, 60 adio rhywbeth yn gwneud 100. Mae 60 adio 40 yn gwneud 1 metr, sef 100 centimetr. Un nesaf. Bach fwy tricky tro yma, mae 3 dal yn iddo fe. Nawr, mwyn ffeindio mas beth sydd ar goll, mae rhaid i ni adio i fyny beth sydd gyda ni, a wedyn tynnu i ffwrdd i ffeindio mas beth sydd ar goll. Eto, mae'n 1 metr, sef 100 centimetr. So gan adio ni fyny un gyntaf. So 60 adio 30 yn gwneud 90. A wedyn 100, dyma'r 100, tynnu y 90, y ddau ni yn gwybod, yn gwneud 10. Felly y maen sydd ar goll yw 10 centimetr. Hawdd iawn. Yr un nesaf te. 2 metr tro yma. Os mae 100 centimetr yn 1 metr, felly mae 200 centimetr yn 2 metr. Mae 3 rannu'r swm eto. Mae 1 metr fan hyn, sef 100 centimetr. Mae 85 centimetr a mae rhywbeth fan hyn. So, fel yr un diwethaf, rydw i'n mynd i adio nhw fyny. So, 1 metr, sef 100 centimetr. Fi'n methu adio 1 metr i 85 centimetr. Heb newid yn mynd i centimetrau yn gyntaf. Achos 85 adio 1 yn 86. Ond
dydy hwn ddim yn 1 centimetr, mae'n 1 metr. Byddwch yn ofalus fyna. So 100 adio'r 85 yn gwneud 185. Ond mae rhaid i ni ffeindio mas beth sydd ar goll, felly mae rhaid i ni tynnu. So 2 metr, sef 200 centimetr, tynnu yr 185. Na mae rhaid, mae'n bach yn anodd nawr, mae rhifau i dynnu. Ni'n gallu gwneud ar llinell rhif. So dyma llinell rhif, mae'n mynd o 180 reit lan at 200. A 185 yw e, felly fi'n gwybod bod 185 hanner ffordd rhwng 180 a 190, so mae fan hyn. So mae rhaid i fi fynd reit lan i 200 lan fyna. Felly fi'n mynd i fynd i'r 10 nesaf. So fi wedi adio 5 i mynd o 185, 190, a wedyn fi'n gallu neidio'r holl ffordd lan. So 190 i 200, rydw i wedi adio 10. 10 adio'r 5 yn gwneud 15. Felly y rhif sydd ar goll yw 15 centimetr. Cofiwch eich uned fesur. Right, ein enghraifft olaf te. Bach fwy anodd, mae llinell fan hyn a mae'n mynd lan at 10 metr. Ar yr ochr yma mae 6.5 metr. Cofiwch bod 0.5 yn meddwl hanner, so 6.5 metr, a mae rhywbeth fan hyn. Gallai defnyddio llinell rhif eto. Dyma 10 metr. Dwi'n cael fan hyn. 6.5 yn hanner ffordd, achos mae 0.5 yn hanner ffordd rhwng 6 a 7. Felly fan hyn yw 6.5. Nawr, i fynd lan at y 10, byddai'n neidio'n gyntaf i'r rhif cyfan, sef adio hanner. Os mae hanner adio hanner yn un gyfan. Wedyn, byddai'n gallu neidio 1 ar y tro. So 7 i 8 adio 1, 8 i 9, rydw i wedi adio 1, 9 i 10, rydw i wedi adio 1. So mae'n 1, 2, 3, a hanner 3.5 ydy'r ateb. Dyma ni. So dyma sut mae eich gwaith yn edrych. Mae 3 lliw i'ch gwaith trwy'r amser. Mae gwyrdd, mae oren ac mae coch. Nawr falle byddwch chi eisiau dechrau gyda'r coch a gweithio lan at y gwyrdd. Mae lan i chi. Y mwyaf ymarfer chi'n gallu cael y well bydd e. So falle, hyd yn oed os chi'n meddwl fi'n gallu dechrau syth ar y gwyrdd, bydd hi'n well i chi dechrau ar y coch a wneud 3 lot ohonyn nhw i wir wneud yn siŵr bod chi'n deall e. Mae lle fan hyn, bach o le fan hyn i chi wneud llinell rhif, a cofiwch chi ysgrifennu'r ateb yn y bocs. Rydyn ni wedi bod yn garedig iawn i chi roi'r uned fesur i chi. So dim ond yr ateb sydd angen i chi roi yn y bocs. Byddwch yn ofalus o ba rhif sydd fan hyn. Achos mae hwnna yn mynd i achosi wahaniaeth i'ch atebion. A dyna fe, ar y diwedd hefyd mae cwestiwn bach. Er enghraifft, mae'r bloc gwyrdd yn 5 centimetr o hyd, mae'r bloc oren yn 2 waith maint yr un gwyrdd. Mae'n dwbl. Beth yw maint y bloc oren. Mae rhaid i chi weithio mas hwnna gan darllen y cwestiwn ar y gwaelod. A dyma fe, dyna'r diwedd ein cyflwyniad. Unrhyw help rydych chi angen, dewch nôl i Teams a gallai ateb unrhyw gwestiynau sydd gyda chi. Diolch yn fawr.